Shun profane and idle babblings, for they will increase to more ungodliness. Uyeke isikhathi lesi esokuthi those talks ezingeke zi-add any value to your spirit. There are people who can come to take away that which God wants to do. Uthole ukuthi they can come to you for 3, 4 hours, but in those 3, 4 hours there is nothing of God that has been added to you. So those are profane and idle babblings because they lead to more ungodliness. So 2026, decide on your time. Decide, hlale phansi uhlele, what am I going to use my time for? You give priority to studying of the word of God, because as we continue with Hebrews 4, Hebrews 4, Hebrews 4, mama, Hebrews 4, we are reading the word. Hebrews 4. Verse number 12. Amen. Amen. I'll read from Hebrews chapter 4, verse 12. Verse 12. Yes. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Amen. So as you give yourself to the word, it is saying the word, it is active, meaning it is living, it is powerful. Ilizwi yilo eliphilayo njalo linamandla okutshintsha, to change those things that you need to be changed in your life in order ukuthi uhambisane nenhlelo uNkulunkulu alazo for your life in 2026. So as this word, it is sharper, it is then the one that is going to divide between the soul and the spirit. It is the one that is going to remove that which is the flesh from you and increase that which is the spirit, so that your spirit becomes more receptive to that which God wants to do for you to walk in unlimited expansion. So 2026 is not a time to spend your time in things that are going not to increase you ekumazini uNkulunkulu, but isikhathi sokuthi usispende in things that are going to increase godliness, ubuNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Amen. We continue to look at Psalms 119 verse 105. Psalm 119, verse 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Quickly look at Psalms 25. It says, "Show me your ways, O Lord. Teach me your path. Lead me in your truth and teach me. For you are the God of my salvation, and on you I wait all day." Amen. And then he says, 9, "The humble he guides in justice, and the humble he teaches his ways." So 2026, we are in need of the word, as it is going to be a lamp. Lizoba yiso isibane endleleni zethu, enyaweni zethu. Lizoba yilo elikhanyisayo ukuthi as we are taking unlimited expansion, where am I going with my personal life, eyami impilo, in expansion of my business, expansion of my spirit life, expansion kuyo yonke indawo of those that follow me to godliness. We are saying 2026, read this word, study and show yourself approved in 2026. Ungabi empty, ungabi lugebhezi elungela lutho. Iba nezwi ngaphakathi kwakho, ngoba yilo elizoba isibane sakho. Akukho kunye okuzokubonisa indlela. A friend can come and advise you in 2026, but believe you me, that friend does not have the wisdom of God. Study to show yourself approved, uzibonakalise ukuthi wena uyiyo inceku uNkulunkulu ayiraisayo in this generation for this work to be done by you. Amen. So singabantu esizokhala sithi, "Show me your ways." The only way he can show you his ways, it is when you are in the word. Akukho okunye, ayikho enye indawo uNkulunkulu azokubonisa indlela zakhe. Akunamasalamusi lapha. Ake kuhapakadabra or whatsoever in this word. This word is going to guide you. If we take time to go through the word, if we take time to say, "God, show me your ways, teach me your path, lead me in your truth and teach me." He's even saying, "Teach me." This was David, a man after God's heart. But he never got tired of saying, "God, teach me. God, show me." He sought after the Lord with all his heart. So it will take your time. It will take your time to study the word. Akusoze kwenzakale ngamandla wakho, akusoze kwenzakale ngokuhlakanipha. I-expansion is not gonna come because of amaqhinga wakho, your cunningness, your cleverness, but it is going to take place because of the Spirit of God that is gonna begin to move inside you. It is gonna show you the areas where you need to apply his word, and you are going to expand. Amen. So we are not going to expand sidlala. Asingeke si-expande sidlala nelizwi likaNkulunkulu. Amen. And then we are going to look at Colossians 3:16. Who's reading for us Colossians? Sister. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms, hymns, and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. Hallelujah. 2026, I myself am going to dwell in the word. I am going to allow the word to dwell richly inside me with all wisdom and teachings, admonishing one another. Sibonisana in psalms, in hymns. This is what we want to hear. We are not going to hear of gossips in 2026. We are not going to hear of squabbles in 2026. Asisoze sizwe abantu who backbite each other in 2026. We are going to be people that are going to be in psalms, in hymns. We are going to be singing with grace in our hearts unto the Lord in 2026. It is a decision that you need to make. Isinqumo osiyenzayo personally. I am not going to be the one to make my neighbor to fall. I am not going to be the one to make my brother and sister to fall. 2026, I am on the word, and this word, it is going to show even my lips. It's going to guide my mouth how to speak grace to somebody, how to minister grace to somebody. You are going to speak grace. You are not going to speak words that are going to destroy people. You are not going to destroy people. You are not going to destroy people. 2026, you speak words of grace. Father, give me the grace. Give me the grace to love, the grace to speak, the grace to speak with wisdom, the grace to speak with wisdom. I am not going to break down somebody. Somebody's not going to leave your presence because of me. Somebody's not going to miss heaven because of me. Let it be by your grace. Father, these words, psalms, hymns in this place, speaking with psalms and hymns, singing songs that will minister to one another, loving one another, loving one another. For you said, without love, then we do not have God in our hearts. It is your love that is going to heal, bind up the brokenhearted, bring men unto salvation. It is not going to be, oh Father, time of idle babblings and profane words, but it is going to be godliness inside of us. Lord, help us to pay heed to this word. It is the word of God that is going to change us. It is this word that is going to speak and minister to us. Father, give us the grace to understand this word, to take this word, teachings, instructions, lay them in our hearts. Oh, Father, you said when we return to you, Almighty, we shall be built up. Build me up in faith, in the word, in prayer, in wisdom, in understanding, knowledge, revelation. May I not walk as one who is a fool, oh Father, but redeeming the times, for the days are evil, oh Father. We thank you, O God, in the mighty name of Jesus. We give you glory, O Father. Hallelujah. Amen. 2026 is a time of the word. It's a time of heeding to this word. It is a time of paying attention to this word. For this word, it is life unto us. It is this word that removes the filth. It is this word that shows the way. It is this word that is going to direct us. It is this word that will make us to see clearly, with clarity, what we ought to build up, where we are expanding to. Where is this that, Father, you are storing up for me? Where are the places where gold is laid up for me? Even if in the times of business you don't just run, but there is clarity, there is a way of seeing that can cause you to see opportunity before others can see it. It only takes the word of God to open us up. Hallelujah. Hallelujah. After we have studied the word, we believe the word of God. Amen. We believe that faithful is he that has promised. Amen. We believe, according to Isaiah 55, that this word that I have sent to you, it does not return unto me void, but it accomplishes that which I have sent it forth to do. It takes you believing the word. It has been spoken, unlimited expansion. It takes you to believe this word and say, "Father, you said it will not return void. It is going to accomplish." Lizofezeka izwi lakho, lizokwenza lokho okumele likwenze empilweni yami. If it means, Father, it's gonna remove the me, the selfish me, the limited me, let this word, oh Father, do that work which you have sent it to do in my life. Hallelujah. Amen. We are going to be people that are going to obey the word. Amen. Sizoba ngabantu abazolikholwa leli lizwi njalo leli lizwi, we obey it. Amen. We will look at James chapter number 1. James chapter number 1, verse number 22. It says, "But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was. But he who looks into the perfect law of liberty and continues in it is not a forgetful hearer, but a doer of the word. This one will be blessed in what he does." The conditions are there. You become the doer of the word for you to be blessed in what you do. Amen. You can cry out, "God, expand my business." But if you are not a doer of the word, how then does he fulfill his word? When you only hear and hear, and then after hearing, you do nothing about the word, but then you come and cry, you want bless, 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 bless. Amen. So 2026, let us pay heed to this word and be a doer of the word of God. Sibe ngabenzi bezwi. Uma lisho lithi asambeni siyeshumayela, siyakhona. Uma izwi lithi asizeni ku practice your worship, siyakhona. Uma izwi lithi kunesifo, let's gather, we go and do that. Whatever we are being instructed by our leaders, we pay attention, and then as the word lead us, we do that which is being instructed of us. Siyakwenza lokho okumele sikwenze. Amen. Hallelujah. And then as we obey the word, we begin now to speak this word. Siyolikhuluma leli lizwi, asithuli, sizolikhuluma phezu kwezimo zethu. Amen. So ukuze izimo zitshintshe ku-2026, it takes you to find out, nginesimo esikanje, lithini ilizwi likaNkulunkulu ngalesi simo? It takes you to take time, uthathe isikhathi sakho, udiscover ukuthi, okay, fine. Ngidinga ukuthi ngimazi uNkulunkulu ngendlela ejulile. What are the scriptures ezingisondeza ekuthini ngimazi? UPsalms 25 simbonile ukhuluma ngoDavid okhala ngokuthi ungifundise uNkulunkulu indlela zakho, ungibonise zona. These are the words now you start to speak, ngoba ufuna ukujula elizwini lakhe uNkulunkulu, ufuna ukuzwisisa kabanzi ngaye uNkulunkulu. So kuzothatha isikhathi sakho going through the word. uNkulunkulu, ngidinga ukuthi okwezemali, izimali zami azimanga kahle, uthini ngalezi zimali zami uNkulunkulu? UNkulunkulu uthi, "For the grace of our Lord Jesus Christ, though he was rich, he became poor, so that through his poverty we may become rich." uNkulunkulu, ngiyayibona ipoverty nansi, izwi lakho lithi lona. You counter with the word. So isikhathi sokuthi sizifundise ukuthi sili-applya kanjani ngo-2026 ukuze lisisebenzile, ukuze sikwanise ukugijima ngale ndima ye-unlimited expansion. Kufuneka sibe kwazi izwi elizosiqondanisa exactly nalokho okusenhlizweni kaNkulunkulu. So kuzosithathela isikhathi sidinga, sifisa ukuthi kambe kungaba yini uNkulunkulu okusenhlizweni yakho okuzangenza ngizithokozise kuwe, ukuze unginikeze izifiso zenhliziyo yami, ngoba liyasho izwi ukuthi thokoza kuye, yena uzokunikeza izifiso zenhliziyo yakho. So uhlala udinga ukuthi uNkulunkulu, ngingahlala kanjani ebukhoneni bakho ukuze ngizizwe ngijabulile? Kunomunye umuntu ongiyakuzwa ukuthokoza uma esenkosini, but uthi yena ukuthokoza kwakho ukuthola kwenye indawo. But you should come to a place yokuthi uma usuthokoze kuye, yena uzokwenza-ke kufezeke lokho wena okufisayo, hhayi the other way round. Uqala wena ngokuziletha ukuthi wenze lokho wena okumele ukwenze, noNkulunkulu naye uzokuhlanganelana nawe usenza lokho okumele ukwenze. Amen. And then the important one, we share it. Siyalishera leli lizwe sesilistadile, salikholwa leli lizwi, sihamba silimamela njalo silikhuluma ezimpilweni zethu. Kufuneka-ke ukuthi silishere leli ilizwi, singathuli ngalo leli lizwi, sitshele nje noma umakhelwane ukuthi uke wazizwa indaba ezimnandi, uNkulunkulu muhle, woza uzobona ubuhle bakhe. It just takes kuphela ama-few words. Sometimes kungabi ngamazwi, kube nje indlela nje oziphethe ngayo, kube nje ubuwena bakho obuyibufakazi bokuthi leli lizwi selihlale lajula ngaphakathi nakwakho. So 2026 sizoba ngabantu who are going to preach the word. Amen. Singabheka u-Second Timothy chapter number 4. Verse number 2 uthi, "Preach the word, be ready in season and out of season, convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching." So 2026, preach the word, lishumayele izwi, ube ready in season and out of season. Omunye umuntu uzokutshela ukuthi namhlanje angikho ready. Uzoba ready nini? Uzoba ready nini? 5 years down the line, nathi sinje we were not ready. Akekho umuntu vele othi yena uready. Wonke umuntu uzokutshela ukuthi eyi, bengekho ready. But we are being taught here to preach the word, be ready in season and out of season, you convince, you rebuke, you exhort with the word, with long suffering and teachings. Ubabekezelela labo obanxusayo enkosini, ungabi ngulwane onenhliziyo encane ukuthi ayi, lo ngakhuluma naye ukhanya akazingena, but ngelinye ilanga nje esakhohliwe ubuye umkhumbuze futhi, eyi, indaba lezana ezimnandi, Sunday siyakhona, noma yi-Tuesday, noma phakathi kweviki siyakhona, asambe phela. You don't get tired. Awukhathali ngokukhuluma indaba ezimnandi, awukhathali ngokubanxusa abantu enkosini. Uyazinikeza nje isikhathi sakho ukuthi uNkulunkulu wena ngothi ufisa bonke abantu baze kuwe. Akekho noyi-one omfuna ukuthi ajabhe, but ufisa bonke baphilile. So as ubafisa baphilile, uNkulunkulu ngibabeka kuwe. Nango makhelwane wami, ngilokho ngiyakhuluma naye, sebenza enhliziyweni yakhe. It takes your patience. Kufuneka umuntu onenhliziyo yokubekezela ukuze abantu ubalethe enkosini. Awuvele nje ubakhalale uthi, "Yo, uyabona lo sengikhulume naye, hayi mina sengikhathele." Give them isikhathi sona lesi sincane, but ubulokhu ubuyela usiya khona, ulokhu bakhumbuza, ulokhu bakhumbuza. Believe you me, ngelinye ilanga ama-fruits uzowabona. So in 2026 asibeni ngabantu abelizwi likaNkulunkulu above all things. Silifunde leli lizwi ngoba yilo elizosibonisa indlela, yilo elizosiqondisa, yilo elizovula lapho esithi asizwisisi khona, yilo elisinikeza ukuzwisisa lapho esithi sidinga khona ukuhlakanipha, yilo elisinikeza ukuhlakanipha. Sonke isimo asikho nesiyi-one esingekho elizwini lakhe. Omunye umuntu ubhekane nesimo, uyazibuza ukuthi ngingenza kanjani ngalesi simo, but mina ngithi funda ilizwi uhambisane nalokho kwenzakala empilweni yakho ngaleso sikhathi. Yikho ukuze ubone ukwandiselwa okungenamkhawulo empilweni yakho. Ayikho enye indlela ozoyandiselwa ngayo ngo-2026. Ngiyabonga.